ucap tentang kekudusan Allah. Sebenarnya kalau kita mau tahu tentang kekudusan Allah, ini kita tak boleh gunakan minda kita untuk fikir-fikir dan harap-harap kita boleh tahu apa itu kekudusan Allah. Kita memang manusia yang diciptakan dalam gambaran atau rupa Allah. Jadi kita tahulah, tapi kita tak nampak Allah. Dia roh. Tapi kita boleh nampak antara diri sendiri dengan jiran-jiran kita. Dan dari observation kita, pemerhatian kita, kita tahulah apa itu orang yang baik. Orang baik ialah orang yang akhlaknya baguslah. Jadi dalam fikiran kita, kalau orang itu dia tak hisap rokok, dia tak minum, dia tak berjudi, dia tolong menolong, dia murah hati, dia baik hati terhadap orang yang kecil, orang bawahannya. Itu orang yang kudus kita kata. Sebaliknya kalau kita nampak orang itu yang mencuri, cakap bohong selalu, menipu, tak tolong orang lain, kedukut, kita kata oh itu orang yang tak kudus atau tak suci. Kudus dan suci dipakai tukar-tukar. Kudus ialah suci, suci ialah kudus. Tapi kalau kita hanya mau tahu tentang kekudusan Allah melalui kita punya pemerhatian manusia, ya kita akan dapat satu idea, tapi idea itu tidak lengkap. Itu apa yang kita buat dari apa yang kita tahu kepada kita apa yang kita tak tahu. Tuhan kita tak tahu, tak boleh nampak. Kita tahu sedikit dan dia terlalu besar untuk kita tahu semua. Apalagi tentang dia punya kekudusan. Kalau kita mau tahu tentang kekudusan Allah, kita mesti bergantung kepada apa yang diwahyukan. Apa yang dicakapkan oleh Allah sendiri mengenai kekudusan sendiri. Dan di manakah Allah ada wahyukan atau cakap tentang diri sendiri? Itu hanya di dalam firman Tuhan Alkitab. Jadi apabila kita cakap tentang kekudusan Allah, hanya diketahui melalui Alkitab. Maksudnya Allah yang kita mau belajar atau mau tahu itu yang kita maksudkan pagi ini, kekudusan Allah. Allah itu ialah Allah di dalam Alkitab. Ada Allah yang lain ya, dipercaya oleh orang yang lain. Tapi Allah pagi ini yang kita mau bincang ialah Allah di dalam Alkitab. Nah, Allah di dalam Alkitab ialah Tuhan Israel, Jehovah, Yahweh. Di dalam Perjanjian Lama, Tuhan yang kita maksudkan ialah Bapa kepada Yesus Kristus. Kita punya Bapa surgawi. Allah yang dimaksudkan ialah Allah Tritunggal. Itulah Allah yang dimaksudkan. Dan kita mau tahu tentang kekudusan Dia.
Kalau kita mau tentang kekudusannya, jadi kita kena tengok dalam Bible lah, dalam Alkitab kita. Okey, Allah yang dimaksudkan ialah Allah di dalam Bible. Apa artinya kudus? Apa artinya suci? Ini perkataan yang digunakan tukar-tukar, maknanya sama. Tapi kalau kita nak fikir tentang kekudusan Allah, Allah kudus ini merujuk kepada dia punya akhlak. Allah punya akhlak sempurna, murni. Tidak seperti kita yang ada dosa. Di dalam Allah tidak ada dosa. Dia punya akhlak sempurna. Makna kedua ialah Allah berasing. Kenapa dia berasing? Dia berasing kerana dia terpisah daripada kita yang ada dosa. Dia saja yang tidak ada dosa, dan dosa itu ada buatkan satu ruang di antara atau jurang yang besar di antara kita dengan Allah. Jadi dia terasing. Lagipun dia satu saja. Allah satu saja. Tidak ada Allah yang lain. Allah yang lain semua Allah yang palsu. Sebab itu oleh kerana dia satu saja, dia adalah terasing daripada Allah yang lain, makhluk yang lain yang berdosa. Jadi dua makna kudus. Allah itu kudus oleh kerana dari segi akhlak dia murni, dia sempurna, tidak ada dosa. Dan juga dia terasing daripada yang lain. Ada satu Allah saja. Tidak ada yang lain yang setanding dengan dia. Sebab itu dia terasing. Jadi untuk mengetahui lebih dalam, saya kata kita akan rujuk kepada Alkitab dan kita akan rujuk kepada Yesaya ayat 1 hingga 6. Pada tahun kemangkatan Raja Uzia, aku melihat Tuhan bersemayam di takhtanya yang tinggi dan julang. Hujung jubahnya memenuhi bait suci. Para malaikat serafim berdiri di sebelah atasnya, masing-masing memiliki 6 sayap, dengan 2 sayap menudungi wajah mereka, dan dengan sayap yang lain mereka menudungi kaki mereka, dan dengan 2 lagi sayap mereka terbang. Jadi kita tak tahu Yesaya ini dia sama ada dia naik ke syurga dan di dalam hadirat Tuhan, atau dia ada mimpi atau dia ada visi, kita tak tahu. Tapi yang kita tahu dia menghadap Allah. Dan waktu dia menghadap Allah, serafim berucap macam ini. Mereka itu serafim, mereka saling berseru. Katanya, suci, suci, sucilah Tuhan alam semesta. Dalam kitab percakapan, kalau satu perkataan diulang 2 kali, maknanya ada hal yang penting. Perkataan itu menunjukkan ada keadaan yang cemas atau penting. Ambil perhatian, maksudnya ini penting. Misalnya, cepat-cepat bas sekolah sudah sampai. Kita tak kata, cepat bas sekolah sampai. Tak, bukan macam itu.
cepat-cepat bas sekolah sampai. Cepat-cepat lari, hujan turun. Okey? Apabila kita ulangi satu kata 2 kali, ini maksudnya keadaan cemaslah atau hal itu penting. Okey? Di dalam Perjanjian Lama, ini ulangan kata seringkali digunakan oleh Yesus Kristus. Di dalam Injil Yohanes, Yesus Kristus pakai "Truly, truly I say to you" 25 kali. Di dalam AVB, terjemahan itu ialah "Sesungguhnya saya kata kepada kamu". Okey? Tapi kalau mau tahu dia bahasa yang sebenar, ialah "Truly, truly, amen, amen, I say to you". Tapi di sini, di dalam Yesaya ini, perkataan suci ini diulangi bukan 2 kali, diulangi 3 kali. Suci, suci, sucilah Tuhan alam semesta. Ini menunjukkan kekudusan atau kesucian Allah ini ialah satu perkara yang sangat penting. Sebenarnya di dalam Alkitab, kekudusan Allah adalah tema yang utama. Dari Kejadian hingga ke Wahyu, ada satu plot line, dan satu plot line itu semua berasaskan kekudusan Allah. Jadi apabila serafim itu berseru, "Suci, suci, sucilah Tuhan alam semesta", sesuatu yang sangat dahsyat berlaku. Okey? Seluruh bumi maka bergoyanglah alas ambang pintu kerana suara malaikat yang berseru itu, dan bait itu pun dipenuhi asap. Sesuatu yang dahsyat berlaku apabila seruan tentang kekudusan Allah berlaku. Sesuatu yang menakutkan. Okey? Ayat 3. Bukan ayat 5. Sorry, kurang nampak. Ayat 5. Lalu kataku, malangnya aku binasa. Ini menunjukkan apa? Kekudusan Allah ini ialah sesuatu yang menakutkan. Di dalam Perjanjian Lama, seringkali Allah kata, kalau kamu nampak muka saya, kamu mati. Kita semua gembira oleh kerana Allah itu kudus. Dia baik. Allah itu baik. Dan kalau dia baik, dia mesti kudus. Selain daripada, dia mesti adil dan kasih. Baru boleh dikira baik. Tapi pagi ini kita cakap tentang kudus. Tapi kita akan muncullah keadilan dan kasih Allah itu akan muncul. Jadi kita semua gembira, kita suka oleh kerana Allah itu baik, Allah itu kudus. Tapi kita patut tahu juga, oleh kerana kita orang yang berdosa, apabila kita menghadap Tuhan dan nampak kekudusannya, kita patut takut. Atau ada satu reaksi saja yang sah apabila kita menghadapi kekudusan Allah, yaitu kita sujud dan sembah. Kerana kekudusan Allah adalah sesuatu yang sangat menakutkan. Di dalam bait Allah ada satu
ruang, ada satu tempat yang dipanggil ruang yang paling suci. Okey? Bilik yang paling suci atau ruang yang paling suci. Orang biasa tidak dibenarkan masuk ke dalam tempat yang paling suci itu, the Holy of Holies. Tak boleh masuk. Kalau mereka masuk, mereka mati. Hanya imam besar boleh masuk dengan darah anak domba yang dikorbankan. 1 kali 1 tahun. Ada cerita yang katakan, waktu imam besar itu masuk ke dalam ruang yang paling suci itu, ada tali diikat pada dia punya kaki. Mengapa? Kerana kalau dia mati, dia kena stroke, dia mati. Tidak ada orang biasa berani masuk untuk pungut dia punya mayat. Dia mesti ditarik dengan tali itu. Itu benar tak benar saya tak tahu. Tapi inilah untuk menunjukkan berapa menakutkan kekudusan Allah terhadap orang yang berdosa. Allah ada standard kekudusan. Kita orang biasa, kita tengok dia punya jiran, oh saya punya jiran selalu mabuk, cakap bohong, berjudi, pukul isteri. Saya tak ada. Saya orang kudus. Bukan. Kita punya jiran bukan standard kekudusan. Standard kekudusan ialah Allah sendiri. Yesus Kristus cerita tentang 2 orang yang pergi bait Allah untuk berdoa. Satu ialah pemungut cukai, yang lagi satu ialah Farisi. Orang Farisi itu ayat 11. Orang Farisi itu berdiri dan berdoa dalam hatinya, "Ya Allah, aku mengucap syukur kepadamu kerana aku tidak tamak, menipu atau berzina seperti orang lain. Aku bersyukur kepadamu kerana aku tidak seperti pemungut cukai ini. Aku berpuasa 2 kali seminggu dan mempersembahkan 1/10 daripada semua pendapatanku." Dia tengok diri sendiri. Oh, saya okey. Dia fikir. Tuhan bernasib baiklah kerana ada saya. Dia punya fikiran. Akan tetapi pemungut cukai itu berdiri jauh sedikit, tidak berani menenggadak ke langit, melainkan menebah dada sambil berkata, "Ya Allah, kasihanilah hamba orang berdosa ini." Kasihanilah saya orang yang berdosa. Siapakah yang disetujui oleh Allah? Pemungut cukai itu. Yesus Kristus kata. Tuhan dengar dia punya doa. Farisi itu dia tak faham bahawa standard kekudusan ialah kekudusan Allah. Kita balik ke Yesaya. Ayat 5. Sambung ayat 5.
Namun demikian, mataku telah melihat Sang Raja, Tuhan alam semesta. Kita baca semualah. Lalu berkataku, malangnya aku binasa, sebab aku seorang yang najis bibir dan aku tinggal di tengah-tengah bangsa yang najis bibir. Namun demikian, mataku telah melihat Sang Raja, Tuhan alam semesta. Dia mata nampak Sang Raja dan dia kata dia malang, dia binasa. Kerana dia najis bibir dan dia tinggal antara orang yang najis bibir. Najis bibir, ini penting. Yesus Kristus kata, di penghakiman akhir, setiap kata yang kamu katakan itu akan didedah. Kita kena bagi jawab untuk setiap kata yang kita pernah katakan. Tuhan memberikan kita bibir untuk puji Dia, untuk sembah Dia. Tetapi kita gunakan bibir untuk maki hamun, untuk cakap bohong. Sebab itu di sini ya saya kata dia najis bibir. Karena apa yang kita katakan itu penting. Kemudian satu daripada para malaikat serafim itu terbang ke arahku dengan membawa bara api yang diambilnya dengan penyipit dari atas mazbah. Lalu disentuhinya bara itu pada mulutku dan berkata, lihat, ini telah menyentuh bibirmu, maka kesalahanmu telah dihapuskan dan dosamu telah diampuni. Kita tak boleh sucikan kita punya mulut. Ini gambaran awal tentang kita. Kita tak boleh selamatkan diri kita daripada kita punya dosa. Kita perlu satu tindakan oleh Tuhan sendiri untuk membersihkan kita daripada kita punya dosa. Jadi itu kekudusan Allah. Sesuatu yang bermaksud dia akhlak itu murni. Tidak ada dosa di dalam Allah. Maksud kedua, dia berasing. Dia lain daripada lain. Kerana yang lain itu semua berdosa atau palsu. Lagipun dia satu saja. Tidak ada yang setanding dengan dia. Dia satu saja. Sebab itu dia terasing. Di dalam Yesaya 59, di sini kita dapat bacalah mengapa ada ruang besar yang sangat-sangat besar, ruang yang sangat atau jurang yang sangat-sangat besar di antara Tuhan yang kudus dengan kita yang berdosa. Mengapa ada jurang itu? Oleh kerana dosa. Tetapi kesalahanmu telah menjadi pemisah antara kamu dengan Allahmu. Sekarang kita nak tengok Ulangan bab 5 hingga ke 26. Jangan takut. Kalau kita betul-betul mau tengok ini, kita ada di sini mungkin 3 bulan lah, tak habis. Tapi waktu sekarang, ialah pukul berapa? 11.13. Ada masa lagi lah. Tapi kita tidak akan ambil 3 bulan lah. Okay? Mengapa Ulangan bab 5 hingga 26? Ini apa yang diberi kepada saya. Okey.
Ulangan. Apa itu ulangan? Apa yang diulang? Ulangan sebenarnya ialah buku kelima dalam Taurat Israel. Torah atau Taurat Israel terdiri daripada 5 buku. Kejadian, Keluaran, Imamat, Bilangan, dan nombor 5 ialah ulangan. Apa yang diulang? Mengapa perlu ulangan? Ulangan ini ada banyak mengulangkan tentang apa yang diajar di dalam Keluaran dan juga di dalam Imamat. Mengapa perlu diulang? Nah, inilah sejarah Israel. Waktu Musa berucap di dalam ulangan, Mesir ada di Moab. Mana Moab? Moab ialah tanah yang di tebing timur Sungai Yordan. Mereka belum masuk lagi. Akan masuk tidak lama lagi. Jadi mereka berkemah di sana. Waktu malam Musa duduk di sana, cakap kepada kaum Israel, dengar baik-baik. Dan dia ulang. Dia ada 3 khutbah. Khutbah yang pertama mengingatkan kaum Israel pengalaman mereka dalam 40 tahun merayau-rayau di gunung di padang pasir. Mengapa? Kerana inilah penghakiman di atas generasi yang keluar dari Mesir. Mereka takut. 40 tahun dulu mereka sudah mau masuk tanah perjanjian itu. Tapi mereka takut kehilangan iman kecuali 3 orang. Yosua, Caleb, dan Musa. Jadi penghakiman mereka ialah mereka terpaksa merayau-rayau di dalam gurun pasir 40 tahun sehingga generasi yang tidak beriman itu mati. Kecuali 3 orang itu. Dan dalam perjalanan 40 tahun ini Musa ingatkan mereka macam mana Tuhan Allah mereka telah memelihara mereka dengan mujizat, dengan tolong mereka, dengan memberikan mereka air, dengan memberikan mereka roti dari surga. Ini pemeliharaan Allah terhadap umatnya selama 40 tahun. Dan sekarang mereka sudah sampai ke tebing timur Sungai Yordan. Tidak lama lagi akan masuk ke dalam tanah perjanjian. Khutbah kedua ialah peringatan kepada Israel bahawa mereka harus mematuhi. Pendek kata, buku ulangan itu ajar Israel satu saja. Taat dan hidup. Pilih kehidupan. Jangan pilih mati. Kerana kalau mereka tidak taati apa yang diajar dalam Torah itu, mereka akan mati atau ditendang keluar dari tanah perjanjian. Jadi ini Israel ini diberi Torah sebagai satu panduan untuk mereka umat terpilih itu hidup kudus, hidup suci. Allah itu kudus. Dia punya umat semua
semua, termasuk kita yang duduk di sini, kita semua terpilih, tahu tak? Kita semua terpilih. Dan Allah kita ialah Allah yang kudus. Maka kita semua terpaksa hidup kudus. Dan bagi Israel, apakah caranya untuk hidup kudus? Ikut apa yang diajar dalam Torah. Ini penting kan? Kerana kalau Israel mau kekal di tanah perjanjian, ini tanah yang dijanjikan oleh Allah kepada kaum Israel. Hari ini tanah itu dipanggil tanah suci. Saya ada kawan yang selalu WhatsApp saya, "Oi, join Holy Land Tours." Holy Land Tours. Tanah Israel ini dipanggil tanah suci. Tetapi sebelum tanah itu menjadi tanah suci, sebenarnya dia adalah tanah yang sangat tidak suci. Before the land became the Holy Land, it was a very unholy land. Waktu Allah, Yahweh, pilih Abraham, sudah ada suku-suku yang lain tinggal di dalam Kanaan. Itu Kanaan. Hari ini kita tak pakai dia Kanaan, kita panggil dia Israel. Tanah Israel. Tapi sebelum itu dia dipanggil Kanaan. Kanaan itu ialah tanah yang sangat tidak suci. Karena kaum-kaum di sana semua berdosa, banyak jenis dosa. Kita tak mau tahu lah. Jadi Tuhan tunggu 400 tahun sehingga mereka berdosa sampai ke syurga. Tuhan kata sudah sampai masa untuk hapuskan semua suku di sana. Ini genosid. Itu apa di genosid? Bunuh bangsa. Ini genosid. Di dalam perjanjian lama, Tuhan arahkan genosid ke atas suku-suku yang sangat berdosa itu. Dan ejen untuk membunuh ini semua, hapuskan segala bangsa yang berdosa ini, ialah Israel. Dalam 400 tahun semenjak Abraham dipanggil, keturunannya melalui Ishak dan Yakub dibesarkan, diramaikan. Dari 70 tahun mereka bertambah ramai sehingga 2 juta di Mesir. Lepas 400 tahun mereka dibawa keluar. Dan sekarang mereka ada di tebing sungai timur, tebing timur sungai Yordan. Mereka dijanjikan tanah ini akan menjadi kamu punya tanah. Tapi sebelum itu, kamu kena hapuskan semua bangsa yang ada di sana. Kerana tanah itu sebelum dinaluki oleh Israel adalah tanah yang sangat tidak suci. Jadi kalau begitu rupanya, tentulah Israel mesti setia kepada semua hukum dan perintah yang diajar oleh Tuhan. Mereka mesti ikut panduan hidup suci itu. Kalau tak ada, mereka serupa dengan bangsa yang mereka hapuskan. Dan mereka juga akan ditendang keluar. Dan memang itu berlaku. Jadi kita tengoklah, ini Ulangan 5 mengandungi 10 hukum, 10 commandments.
Dan apa yang kita nampak ialah bahagian pertama yang kita nampak di sini, saya tidak akan baca. Kalau saya baca nanti kamu tidak ada makan tengah hari. Ya. Bahagian pertama ialah menunjukkan bahawa Allah itu berasing. Dia lain daripada lain. Dia satu saja. Jadi kalau kamu ialah dia umat, kamu harus menyembah dia saja. Di hadapan dengan Allah yang kudus, ada hanya satu reaksi saja. Sujud dan sembah dia. Dan tak boleh sembah Allah yang lain. Kerana mereka itu semua palsu. Seterusnya, ada perintah-perintah macam mana kamu harus hidup suci di antara masyarakat kamu. Itu di sini termasuk jangan jangan membunuh, jangan berzina, jangan mencuri, jangan beri kesaksian palsu, jangan mengingini orang lain punya barang. Okey, hormati ibu bapa kamu sebelum ini. Ini semua cara untuk hidup suci. Kerana Allah adalah Allah yang suci. Ulangan 8. Inilah ulang apa yang saya kata. Mematuhi dan kamu akan hidup. Ulangan 9. Ada baik kalau kamu pergi balik dan baca sendiri. Ulangan 9. Allah memilih Israel bukan kerana mereka orang baik. Ada orang ramai. Hanya satu dasar saja untuk memilih Israel menjadi dia umat pilihan, yaitu atas kasih. Dan begitu juga kita lah. Kita juga orang yang terpilih. Semua orang yang duduk di sini orang yang terpilih. You did not choose me, I choose you. Yesus Kristus kata, Yohanes 15:16. Dan kita semua dipilih bukan oleh kerana kita lebih baik daripada orang lain. Tidak. Hanya atas dasar kasih karunia. Dan kita diselamatkan oleh kerana percaya anak Tuhan Yesus Kristus. Ulangan 12, Tuhan itu berasing. Jangan ikut orang lain punya cara menyembah. Serupa, kita orang yang lain daripada lain. Jangan ikut orang lain punya cara menyembah. Ulangan 15:16, demi keadilan. Demi keadilan. Kalau Allah kudus, kalau ada Allah ialah Allah yang kudus, dia mesti juga adil dan kasih. Kalau dia kudus, tetapi dia bukan Allah yang adil dan kasih, dia tak kudus lagi. Okey? Allah itu baik, Allah baik. Kalau Allah itu baik, dia mesti kudus, adil dan kasih. Dan di sinilah Israel diajar keadilan. Mesti laku adil. Dan ini penting. Kalau mereka ada raja, raja itu mesti salin satu salinan hukum Taurat supaya tiap-tiap hari dia boleh baca. Kita orang yang terpilih, kita bukan raja Israel.
Tapi kita semua juga orang yang terpilih dan harus hidup kudus. Macam mana kita boleh hidup kudus kalau kita tak tahu apa yang di dalam Alkitab? Jadi baca Alkitab itu bukan saja untuk raja, tapi untuk kita semua. Baca Alkitab supaya kamu tahu apakah di dalam Alkitab dan supaya kamu boleh taati. Kamu tidak ada pilihan yang lain. Kalau kamu mau hidup kudus, kamu patut taati semua yang kamu tahu. Dan belajarlah supaya kamu tahu apa yang kamu belum tahu. Demi kasih dan demi keadilan juga. Jadi kaum Lewi ini tidak ada tanah pusaka. Tapi mereka akan hidup dengan apa yang diberi oleh apa ini kaum yang lain, suku yang lain. Dan mereka juga diberi beberapa kota dan tanah di sekeliling kota itu mereka boleh ternak dan tanam. Sembilan belas, demi keadilan juga. Orang yang membunuh satu orang dengan tidak sengaja, dia boleh larikan diri. Kerana ada orang yang pembalas dendam, boleh bunuh dia. Jadi ada kota-kota perlindungan, mereka boleh lari ke sana, diam di sana dan selamat. Demi keadilan. Kerana belum bicara lagi. Okey. Ayat Ulangan 22. Demi kasih. Kasih antara sesama manusia. Love your neighbors. Kalau kamu punya jiran punya apa ini kaldai jatuh, tolong kaldai itu angkat. Berdiri lagi. Kalau kaldai itu hilang, ambil balik. Simpan di rumah, cari siapa punya dan pulangkan kepada dia. Kalau kamu punya jiran punya kereta tak boleh start, pergi tolong dia. Mungkin kena tolaklah untuk start. Tolaklah. Okey? Ini demi keadilan. Jadi kita sampai di sini, apa kesimpulannya? Kesimpulannya ialah kita punya Allah yang kita percayai, Yehova, Yahweh, itu Allah yang kudus. Kalau dia kudus, dia juga adil dan kasih. Dan kita yang dia punya umat, kena serupa kita punya Bapa. Kita kena hidup kudus, hidup suci. Tidak ada pilihan yang lain. Plot lain di dalam Alkitab ialah semua berasaskan kekudusan Allah. Oleh kerana Allah kudus, Abraham dipilih, dan dari suku itu datangnya dari suku Juda, Yesus Kristus. Yesus Kristus, Juru Selamat, Mesias Israel, menjadi Juru Selamat seluruh dunia, termasuk kita. Di atas kayu salib, kekudusan bertemu dengan keadilan dan kasih. Allah tak boleh abaikan kasih demi keadilan. Kita semua mati. Allah tak boleh abaikan keadilan dan izinkan kita hidup. Tak ada. Tak boleh. Kita perlu satu manusia, anak domba yang suci, mati bagi pihak kita supaya dosa kita
bersihkan. Tidak ada manusia yang biasa boleh mati atas kayu salib. Kerana kita semua berdosa. Dia mati untuk dia punya dosa. Hanya satu orang yang tidak ada dosa boleh mati bagi pihak orang yang berdosa. Dan orang itu ialah Yesus Kristus. Jadi pagi ini, barang siapa belum terima Yesus Kristus, Juru Selamat kita, hari ini, inilah harinya. Masa ini ialah masanya untuk terima Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Dan lepas itu, dia memberikan kita kuasa hidup suci. Kalau kamu ialah orang yang bergumul dengan kesucian, di dalam hidup kamu masih berdosa, walaupun kamu panggil diri kamu Kristian, kamu perlu didoakan. Dan tempat ini terbuka untuk kita berdoa untuk kamu. Jadi sampai sini Tuhan berkati.